Hey, ekugqibeleni. Yemadoda, i-18 years yonke ndingapha kwezitshixo. Khange ndikhole xa kusithiwa ndiyakhululwa namhlanje ngeparole. Ngoku ndiyagoduka. Ndibuyele ekhaya, kwikhaya ndaligqibela ndina-32 years yobomi bam. Baze bonke obunye ubomi baginywa yitrongo. Ngoku kuzawufuneka ndijonga nentshona loyiko lwam. Akho namntu wosapho ndilindele nakule gate yobumnyama. Yaye akho namntu owaziyo ukuba ndiyaphuma namhlanje. Andikakholwa ncam ukuba ndiyaphuma. Kodwa ke ngenxa yezenzo zam, ininzi imibuzo esengqondweni yam, awanda ngobani abasaphilayo. Kuzo zonke ke kodwa into endizoyikayo, eyona endiyoyikayo, kukuyokunkqonkqoza emnyango ekhaya. Ingaba bazawundazi? Sibolekeni indlebe kaloku mawethu, nasi siqwengana sebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu, sashicilelwa kumaziko okushicilela ase-Powerhouse Media Productions. Bali lona elithi Inkululeko Lonwabele. Hey, sazibuza kunanamhlanje ukuba ingaba umama usaphila. Sendisoyika ke ngoku nokulinda nempendulo yalo mbuzo. Aziba unyana wam sabukhumbula ubuso bam na. Ngoba ukumshiya kwam ndimshiye sakhasa efunda ukuhamba ngenja. Ndiyazi ukuba konke okwenzekileyo ibizizenzo zam, yaye mna bendisithi ndezela ifamily yam. Ifraud, irobbery kunye nemurder zabugenya ubomi bam. Kodwa akho mntu ndimsolayo. Ngokumnye umbuzo njengoba ndisondele ekhaya. Inokuba bazawuthini xa bendibona emva kwexesha elingaka? Inokuba bazawundivulela umnyango, okanye bazawundivalela ngocango mhlawumbi, okanye baza kulila luvuyo mhlawumbi. Hey, mandibulele nje ukuba ndisaphila, ndisaphefumla. Mandingazikhohlisi, kona ukoyika ndiyoyika, yaye ndoyika itrongo ngoku. Ndoyika ukundilindeleyo apho ndiyakhona. Sendilapha, mandizicenge ndinkqonkqoze, sibone ukuba ngubani oza kundivulela, ndibone ukuba kuzawuthini, ndiyeke ukuzibuza imibuzo engaphendulekiyo. Ubomi uyawuzuthi wenze okulungileyo kanti uzibophe inyawo nezandla. Mandinkqonkqoze. Tyhini Thixo, nangubhutisanele ubuyile. Mama, nangubhuti ubuyile. Bhuti. Kwaluchulumanca ukudibana nabantu ozalwa nabo emva kweminyaka. Phulaphula kaloku eli kunye namanye amabali nokutsala umdla wakho ungasifumana kumakhasi zonxibelelwano apho ukhangela iPowerhouse SA kuYouTube, Facebook, Instagram kwakunye noTikTok. Okwangoku sithi kuwe nakuwe, enkosi ngendlebe.